Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan melalui bidang ketahanan pangan kembali gencar melaksanakan Pasar Pangan Segar Aman di tingkat kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Program nang disingkat menjadi Pas Aman telah di-launching sejak 20 November 2023 wan telah berada di 48 lokasi di kabupaten wan kota pada 20 provinsi se-Indonesia. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan melalui bidang ketahanan pangan kembali gencar melaksanakan Pasar Pangan Segar Aman di tingkat kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Kali ini kegiatan yang merupakan program Badan Pangan Nasional tersebut dilaksanakan bekerjasama dengan Dinas Ketahanan Pangan wan Perikanan Kabupaten Banjar dengan menyasar pasar kawasan komersil terpadu Sekumpul, Jalan Ahmad Yani, Pal 39, Martapura, Kabupaten Banjar. Ada 54 jenis sampel yang dilakukan pemeriksaan dengan menggunakan rapid test kit di pos pantau Pasar Pangan Segar Aman, Gedung Perumda Pasar Bauntung Batuah, Martapura. Di antaranya sayur-sayuran, daging ayam, daging sapi, wan buah-buahan, baisukan Selasa 28 November 2023. Perwakilan Badan Pangan Nasional, Piguria Dinandar Putri, wayah takuni Prima TV usai melakukan pemantauan, memadahkan, Badan Pangan Nasional melakukan terobosan dalam upaya menjamin keamanan pangan pasar di peredaran melalui program Pasar Pangan Segar Aman. Keamanan pangan, ujar Piguria Dinandar Putri, merupakan aspek penting dengan memastikan bahwa pangan yang dikonsumsi aman, bebas dari kontaminasi wan bahan berbahaya, serta memenuhi standar kesehatan. Pigura Dinandar Putri menyatakan, program yang disingkat menjadi Pas Aman telah di-launching sejak 20 November 2023 wan telah berada di 48 lokasi di kabupaten wan kota pada 20 provinsi se-Indonesia, salah satunya di Provinsi Kalimantan Selatan. Piguria Dinandar Putri berharap melalui program ini, pemerintah daerah dapat mendorong program ini di pasar rakyat lainnya untuk direplikasi dengan dukungan APBD atau dukungan swasta dalam bentuk corporate social responsibility agar bisa berjalan secara berkelanjutan. Jadi di sini Badan Pangan Nasional selaku Otoritas Komponen Keamanan Pangan Pusat berkolaborasi dengan Otoritas Komponen Keamanan Pangan Daerah, Provinsi dan Kabupaten Kota, yaitu salah satunya di Kalimantan Selatan ini. Nah, kami menginisiasi program Pasar Pangan Segar Aman. Nah, program Pasar Pangan Segar Aman ini diinisiasi oleh provinsi di 48 kabupaten kota. Salah satunya di Kalimantan Selatan ini mendapatkan dua lokasi, yaitu di Kota Banjarbaru dan di Kabupaten Banjar. Oke. Baik, jadi program Pasar Pangan Segar Aman ini merupakan salah satu program di mana wujud nyata hadirnya pemerintah dalam penjaminan keamanan pangan, khususnya untuk pangan curah yang dijual di pasar rakyat. Nah, melalui program ini kami menginisiasi dengan beberapa kegiatan di program Pasar Pangan Segar Aman atau kita singkat dengan Pas Aman, yaitu melalui tim ICS atau tim Internal Control System. Di sini didampingi oleh Dinas Ketahanan Pangan Kabupaten, kemudian Dinas Perdagangan Kabupaten, Kota, dan Provinsi, Badan POM, dan juga Dinas Kesehatan. Nah, di sini tim ICS salah satunya seperti yang di belakang melaksanakan kegiatan pemantauan keamanan pangan, yaitu salah satunya dengan pengujian rapid test kit di pos pantau keamanan pangan. Kemudian juga secara berkala, teman-teman ICS akan melaksanakan pemantauan sanitasi hygiene di pasarnya. Kabid Keanekaragaman Konsumsi wan Keamanan Pangan DKP 3 Kabupaten Banjar, Agus Suprantio, memadahkan, pemerintah Kabupaten Banjar sangat mendukung program Pasar Pangan Segar Aman nang diinisiasi oleh Badan Pangan Nasional. Bahkan program nang baru pertama kalinya dilakukan di Kalimantan Selatan memilih Kabupaten Banjar menjadi salah satu kabupaten dalam melaksanakan program tersebut. Alhamdulillah, program yang diadakan ini, kami Kabupaten Banjar sangat-sangat senang dan terbantu. Pada awalnya tidak pernah ada kegiatan ini, karena ada dari Badan Pangan Nasional bekerja sama dengan provinsi dan Kabupaten Banjar. Kebetulan dari seluruh provinsi yang ada, Kabupaten Banjar termasuk ada dari Banjarbaru dan Kabupaten. Nah, dari kegiatan Pasar Pangan Segar Aman ini, kami dari tim ICS juga melakukan pemeriksaan dari sampel-sampel yang ada terhadap pasar pangan Asap Unggulan, itu semuanya hasilnya negatif. Saya senang sekali. Jadi dia terbantu karena jujur aja kegiatan ini membantu kita sebagai orang yang sering mengkonsumsi makanan itu terjaga. Bahwa makanan yang akan masuk ke dalam tubuh kita tuh aman, benar-benar terhindar dari bahan yang berbahaya, terutama pestisida, formalin, dan bahan-bahan yang organik yang tidak semestinya dalam tubuh. Ya. Itulah, jadi kami sangat senang ya. Mudah-mudahan ini bisa berkelanjutan, ya, berkelanjutan untuk dilihat ke depannya. Nah, mungkin kita bisa lihat juga pasar ini nanti akan ditata dengan baik. Ada blok-blok tersendiri, blok untuk masak, kering, dan yang lainnya, rempah-rempah, sehingga tingkat terkontaminasinya antara bakteri yang satu dengan bakteri yang lain tidak terjadi. Saya harapkan seperti itu. Agus Suprantio berharap melalui pasar pangan segar aman ini, maka warga kada merasa khawatir untuk mengkonsumsi wan batutukar di pasar tradisional. Karena dari 54 jenis sampel nang di rapid test kit sudah dinyatakan kada mengandung kandungan bahan kimia berbahaya.